Пӗлтӗр Ҫӗмӗрлере 300 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, кӑҫал тепӗр 200-е яхӑн уҫӑлать. Промышленноҫ предприятийӗсенче туса кӑларакан тавар калӑпӑшӗ ӳснӗрен вӑтам ӗҫ укҫи те хӑпарать. Ҫак кӑтартусене муниципалитетри экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва тишкернӗ май пӑхса тухрӗҫ. Малтанах республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хулинчи халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра ҫул тытрӗ. Кунта нумай ачаллӑ е йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасемпе, тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Пултарулӑхпа сывлӑх кружокӗсем, калаҫу клубӗсем, тренажер залӗ ӗҫлет кунта. Ветерансен хорне те пуҫтарнӑ. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Чылайӑшӗшӗн ҫак центр иккӗмӗш кил. Эпир ачасене ҫуллахи, хӗллехи, кӗркуннехи каникулсенче путевкӑсем парас енӗпе нумай тӑрӑшатпӑр. 2016 ҫулта пирӗн центр пулӑшнипе 251 ача канма лагерьсене кайнӑ. 2016 ҫулта Ҫӗмӗрле хули промышленноҫ производствине ӳстернӗ. Ҫав шутра автомобильсем кӑларакан ятарлӑ завод, автофургонсен комбиначӗ палӑрнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи ку предприятисенче 37 пин тенкӗпе танлашать. Пӗлтӗр хута кайнӑ ҫӗвӗ фабрикипе тыр-пул йышӑнакан предприяти те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вак суту-илӳ калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Ҫӗмӗрле хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Зиновьев пӗлтернӗ тӑрӑх, 2016 ҫулта ӑшӑпа тивӗҫтерекен магистральсене юсаса ҫӗнетнӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене чакарнӑ. Хула таврашне малашне те тирпейлӗҫ. Алӑ ҫурт картишне тирпейлеме 25 миллион тенкӗ палӑртса хунӑ. Ку пӗлтӗрхинчен пилӗк хут нумайрах. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха авариллӗ ҫуртран вӑхӑтра куҫарса пӗтерме, муниципаллӑ пурлӑха тара тытнӑшӑн парӑма чакарма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.